كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Цул тӀаьхьа, фикъхул манхӀажи доьшуш, ас-салату бохучу метте хьакхийчи вай. Ас-салату бохуш дерг ламаз боху маьӀна ду. МаӀна ас-салати, ламаз бохучу дешан маьӀна. Тутлакъу калимату ас-салати, ламаз бохуш долу дош, иза олу, иза леладо, применять до боху маьӀна ду-кх цуьнан, фил лугӀатил Ӏарабийяти, Ӏарбий маттахь, Ӏала дуӀаи, доӀанах олу иза, Ӏала дуӀаи би хайрин, диканца деш долчу доӀанах ас-салат олу. Ӏарбий маттахь дика хӀума доьхуш деш долчу доӀанах ас-салат олу. Къала Аллаху ТаӀала, лекха сийлахь хилла волчу АллахӀа аьлла, астаӀизу биллахӀ: «Ва салли Ӏалайхим, инна салатака саканун лахум», аьлла. Сурату Тавбат чохь, ал-аят, 103-чу аят чохь. Ай, удӀу Аллаха лахум бил магфира. Ахь АллахӀега царна гечдар деха аьлла. «Ва салли Ӏалайхим». Ахь АллахӀегара, ахьа царна доӀа де, Деле дика хӀума доьхуш, «Инна салатака», баккъала а, хьан доӀа, «саканун», синтем бу хьуна, «лахум», царна аьлла. Изан Ӏарбий маттахь, лугӀатехь, ад-дуӀау, ас-салату бохуш дерг, ад-дуӀау бохучу маьӀненга ду иза. Амма фи истилахьил фукъахӀа, фукъахӀааши церан, тӀаккха, истилахьехь, цара лелош долчу, тӀаккха, цара лелош долчу дешнашкахь, фатутлакъу калимату салати, салат бохуш долу и дош олу, Ӏала акъвалин ва афӀалин махсуса, тӀаккха къаьсттина хилла долу, баш-баш хилла долу дешнашха а, белхашха а олу ас-салат бохуш долу и цӀе. ТӀаккха туфтатахьу бит-такбири, тӀаккха Аллаху акбар бохуш долчу дашца дӀа а доьллуш, и салат, и ламаз, ва тухтатаму бит-таслими, ассаламу Ӏалайкум бохуш долчу дашца иза дерза а деш, иза чекхдоккхуш. Суммият салатан, ламаз аьлла цуьнан цӀе яьккхина, ламаз аьлла цунах, лианнаха таштамилу Ӏала дуӀа, цо доӀа чулоцуш долу дела. Ва лианнаху аль-джузъул гӀалибу фиха, и доӀа дукхах долуш долу, алсам долуш долу дакъа ду оцу ламазехь. ИтӀлакъан лисмил джузъи Ӏалал кулл. Масалан, цхьана дакъана цӀе, тӀаккха дерригах а иштта и цӀе йоккхуш аьлла ду иза. Масалан, оцу ламазах, вай ламаз дечу хенахь, цунах цхьа дакъа ду, оцу ламазах цхьа дакъа ду, дукхах долуш долу дакъа ду, кхо ма-аллара, дуӀа. Масалан, «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» аьллачул тӀаьхьа. КхидӀа дерг Деле дехар ду-кх: «Ихдинас сиратал мустакъим, сиратал лазина анъамта Ӏалайхим, гӀайрил магӀдуби Ӏалайхим валаддаллин», аьлла. ТӀаккха иза оцу ламазах цхьа дакъа ду, тӀаккха оцу дакъий цӀе йоккху дерригех а бух дисинчунах аьлла. Оцу доӀай цӀе яьккхина кху ламазах аьлла. حكمتها, тӀаккха ламаз Дала вайна тӀедиллар, оцуьнан тӀаккха хьекъалалла олу-кх цунах, мудрость боху маьӀна ду цуьнан. للصلاة, оцу ламазна, حكم وأسرار كثيرة, дуккха а къайленаш а, дуккха а хьекъале маьӀнаш ду. نلخصها فيما يلي, доцца вай уьш тӀехь охьадогӀуш долчу, вай тӀехь охьадогӀуш долчуьнгахь доцца хьахор ду боху кхо. أولا, хьалхарниг, ламаз, масалан, адаман тӀехь хилар, أن ينتبه الإنسان, адамо само яр ду иза, إلى هويته الحقيقية, шен бакъ долуш долчу, тӀаккха духе, дух боху, тӀаккха сущность боху ду-кх иза. ТӀаккха шен адамалле, шен стагалле, шен сущность, шен бакъ йолуш йолу шен оцунна цо само я. وهي, тӀаккха иза хӀу хувият ю аьлча, хӀу дух ду аьлча, أنه, и адам хилар ду иза, عبد, лай, مملوك لله عز وجل, АллахӀ долахь волуш. АллахӀ хьакхоьллина, цуьнан лайш ду вай, цуьнан долахь ду вай. ثم, цул тӀаьхьа, أن يظل, и адам диса а диса, متذكرا لها, шена и шен хьакъикъат, и шен хувият, иза шена дагахь йолуш, ша мила ву хууш. بحيث كلما أنسته مشاغل الدنيا وعلاقاته بالآخرين هذه الحقيقة. Иштта, بحيث كلما أنسته مشاغل الدنيا, хӀора хӀокху дуьненан гӀуллакхаш, белхаш и виц моссаза во. وعلاقاته بالآخرين, кхечу нахаца йолуш йолчу юкъаметтигаш а, هذه الحقيقة, и шен хьакъикъат, и шен сущность, и шен Дала ша хьакхоьллина волуш волу и Ӏалашо, и шен духа и цунна диц моссаза до. جاءت الصلاة, тӀаккха иштта ламаз догӀу, فذكرته, цо цунна иза дага доуьйту. من جديد, керла доккху цо цунна иза. بأنه, иза хилар, عبد مملوك لله عز وجل, АллахӀна, АллахӀ долахь волуш, АллахӀ лай хилар. Ламаз тӀе дӀахӀоьттича, шен элина хьесталуш, цуьнга доьхуш, цунна рукуӀ деш, цунна сужуд деш хилар царна. ثانيا, шолгӀа дерг, أن يستقر في نفس الإنسان, адамийн, тӀаккха даг чохь, цуьнан дегӀехь саца а саца, أنه لا يوجد معين, أنه, иштта болх хилар, لا يوجد, воцуш, معين, гӀо деш верг, ومنعم حقيقي, бакъволуш волу ниӀмат луш верг а, إلا الله عز وجل, АллахӀ воцург. وإن كان يرى في الدنيا وسائط وأسبابا كثيرة, и адам делахь а шена гуш дуьнен чохь дуккха а бахьанаш а, يرى في الدنيا وسائط, тӀаккха средстваш гуш а, وأسبابا, средстваш бохург хӀун ду, тӀаккха юкъарло хуьлуш долу хӀумаш гуш а, وأسبابا, бахьанаш гуш а, كثيرة, дуккха а. يبدو في الظاهر, гучохь адаман тарлуш, أنها, и бахьанаш а, и юкъара хуьлуш долу белхаш а, уьш ду, هي التي تعين وتنعم, гӀо деш, ниӀмат луш дерш уьш ду цунна моттахь а. ولكن الحقيقة, хӀетте а бакъо, أن الله, бакъал АллахӀ хилар ду, سخرها جميعا, уьш ерриге а муьтӀахь дина, للإنسان, адаман. فكلما غفل الإنسان, хӀора адам гӀопал моссаза хуьлу, واسترسل, шен лааме и мостаза воьрза, مع الوسائط الدنيوية الظاهرة, хӀокху дуьненан гуччохь йолуш йолу, тӀаккха коьчалшца, средстваш ю-кх уьш. جاءت الصلاة, ламаз догӀу, تذكره, цунна дагадоуьйтуш, بأن المسبب, и бахьана хӀоттош верг, и бахьана хуьлуш долу хӀума, и деш верг, бакъдолуш هو الله, АллахӀ хилар. فهو وحده, и АллахӀ ша цхьаъ, المعين, гӀо деш верг хилар а, والمنعم, ниӀмат луш верг хилар а. والضار, зе деш верг и хилар а, والنافع, пайда беш верг и хилар а, والمحيي, дендеш верг и хилар а, والمميت, дӀакхалхош верг и хилар а. Адаман, масалан, бахьанаш, кхечу цхьана бахьанашца шена хуьлуш долу пайда а, зе а, цунна и бахьанаш гахь а, делахь и бахьанаш хӀиттош верг, и бахьанаш кхуллуш верг, и бахьанаш деш верг АллахӀ ву, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха оцу АллахӀе къинхетамца адамо тӀе ойла ца йохуьйтуш, адамо ойла ца еш дуккха деккхийра ниӀматаш ду. Тахана вай оцарна дуьхьал Далла шукур дина ца довлал, я вай и шукур дича а дойра а доцуш. АллахӀа шен сий долчу китаб чохь ма-аллара: أستعيذ بالله، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. АллахӀа ниӀматаш цу АллахӀо шайна делла долу, царна сийна дойр дац шу аьлла. Уьш дагардина а дойр дац шу аьлла. Оццул дукха ниӀматаш гуччохь долу, къайлаха долу ниӀматаш делла вайна Дала. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة. Хастам бу-кх цу АллахӀана, гуччохь, къайлаха а цо делла долуш долчу оцу ниӀматашна хастам хуьлийла цунна. ثالثا, кхозлагӀа дерг, أن يتخذ الإنسان منها ساعة توبة. Адамо, тӀаккха и ламаза, оцу ламазах ша тоба дан иштта цхьа сахьт лаца деза цо. يتوب فيها عما يكون قد اقترفه من الآثام. ТӀаккха ша Деле оцу сахьт чохь верза а верзаш, ша дина долуш долчу къиношах дохко а ваьлла. إذ الإنسان, хӀунда аьлча адам долун дела, معرض, тӀаккха ша في ساعات يومه وليله, тӀаккха ша Ӏалашо, цель, объект, иштта шегара долуш, боху ду-кх и, معرض, шегара долуш, في ساعات يومه وليله, тӀаккха дийна а, буьйса а сахьташ чохь, тӀаккха шегара къа дала, шегара хӀума, вон хӀума дала тарлуш и волун дела. لكثير من المعاصي, дуккха а Ӏаса хӀумаш шегара довла и тарлуш волун дела. التي, и къинош дара уьш, и Ӏаса хӀумаш дара уьш, قد يشعر بها, цкъа-цкъа цунна хаа а луш, وقد لا يشعر, цкъа-цкъа цунна хаа а ца луш. Хийла адамана шегара даьлла къа ду техьа, къа ду аьлла ойла тӀе а ца йоьдуш, къа дала тарло цуьнан бӀаьргаца а, лергаца а, маттаца а. Цундела боху, فتكون, иштта тӀаккха болх хилча, хуьлу صلاته, цуьнан ламаз, المتكررة, ша юх-юха цо деш долу, بين الحين والآخر, тӀаккха хан-хене мел йолу. ТӀаккха время от времени бохург ду иза. تطهيرا له, и цӀанвеш хуьлу иза, и цӀанваларна хуьлу иза и ламаз, من تلك المعاصي والأوزار, цо дина долуш долчу оцу къиношха а, оцу Ӏаса хӀуманашха а. وقد أوضح رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара билгалдина, ذلك, иза, في الحديث الذي رواه مسلم, Муслимс дийцина долуш долчу хьадисехь. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه. Ӏабдуллах кӀант Джабирах, Аллах реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: مثل الصلوات الخمس, пхеа ламазан кица, церан масал, كمثل نهر جار غمر, дукха а долуш, ша охьадоьдуш долчу татоле терра ду иза, على باب أحدكم, шух цхьанна неӀара хьалха кӀеда хуьлу. يغتسل منه كل يوم خمس مرات. Оцу татол чуьра хица иза хӀора дийнахь пхоьазза лийча а луьйцуш. قال، قال الحسن, Хьасанас аьллера: وما يبقي ذلك من الدرن. Цо хӀун дуьтур ду, модех хӀун дуьтур ду тӀаккха оцо аьлла. Цо дуьтур дац боху маьӀна ду цуьнан. Цхьадолу алфазаш церан шархь дан валар. ТӀаккха غمر бохуш дерг, كثير المياه, тӀаккха хи дукха долуш, хиш дукха долуш боху маьӀна ду цуьнан. الدرن бохуш дерг الوسخ, тӀаккха иза мод ю. والمراد هنا الدرن المعنوي, кхузахь лууш дерг иза маьӀний мод ю, وهو الذنوب, уьш шайн къинош ду-кх уьш. ويدل على ذلك, цунна тӀенисво رواية أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина долчо, رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, عند مسلم гергахь хилла долу, أيضا, иштта. فذلك, цо элира, فذلك, иза مثل الصلوات الخمس, пхи ламаза масал ду шуна, кица ду шуна, يمحو الله بهن الخطايا, Дала оцу пхи ламазца къинош дӀадоху аьлла. رابعا, доьазлагӀа дерг, أن تكون, и ламаз хилар ду, غذاء, кхача, مستمرا, ша даиман лаьтташ, لعقيدة الإيمان بالله تعالى في قلبه, оцу стеган даг чохь болуш болчу, тӀаккха АллахӀах тешарна, АллахӀах тешарна, оцунна кхача хилар ду иза. فإن ملهيات الدنيا, дуьнено дӀахьийзавар а, ووساوس الشيطان, шайтӀано дагатуьйсуш йолу весаш а, من شأنها, церан балхех ду-кх, أن تنسي الإنسان هذه العقيدة, адамана дицдар и дегатешам. وإن كانت مغروسة في قلبه, и делахь а доьгӀна, и Ӏакъидат цуьнан даг чохь доьгӀна и делахь а. فإذا استمر في نسيانه, шен вицваларехь и саг дӀавахвелча, بسبب انصرافه, ша дӀахьовзар бахьана долуш, إلى ضجيج الأهواء والشهوات والأصدقاء, тӀаккха шен дегӀан лааме а, шен дегӀан безаме а, тӀаккха шен доттагӀий а, оцеран гӀовгӀане и дӀахьовзича, تحول النسيان, иза вицвалар хуьлу, тӀаккха и вицвалар хьовза, керча, إلى جحود وإنكار, инкарло ярна а, харц дарна а. Кху тахана, масалан, Делан амар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел а, иза къиной чаккхе иштта ю. كالشجرة аьлла кица даладо кхо, كالشجرة, диттега терра, التي, и дитт дара иза, قطع عنها الماء, шех хи дӀахадийна, تذبل حينا من الزمن, тӀаккха заманах цхьана хенан чохь маргӀалла доьду иза. ثم يتحول, тӀаккха цунна, الذبول, и маргӀалла дахар хьовза, керча, إلى موت, даларе. Дитт дакъалой дӀадолу иза. وتتحول الشجرة, цул тӀаьхьа и дитт хуьлу-кх, إلى حطب يابس, декъа дечиг. ТӀехь цхьа а стом боцуш, цхьа а пайда а боцуш шех. Иштта адам хуьлу ийман доцуш, Дела везар, Дела вовзар шен даг чохь доцуш, Далла муьтӀахь хилар, Далла хьеставалар шен меженна тӀехь доцуш долу адам, иштта дакъа а делла, маргӀалла а дахана, маж а делла, дакъа а делла, дӀадаьлла дитт санна, шена тӀехь цхьа а стом боцуш, я ӀиндагӀ дан тӀехь гӀа а доцуш, цхьа а пайда а боцуш долу и дитт санна, иштта и адам а, цуьнгара ийман а, Дела везар, Дела вовзар, Делах кхерар, Далла муьтӀахь хилар дӀадаьккхича, адам а иштта дӀахӀутту, и къинош бахьана долуш. ولكن المسلم, хӀетте а бусалба саг, إذا ما ثابر على الصلاة, цу ламаза тӀехь и собаре хилча, цу тӀехь и литтича, цо ламаз лардича, كانت, и ламаз хуьлу-кх غذاء, кхача, لإيمانه, цуьнан ийманан, цуьнан Делах тешарна, ولم تعد الدنيا وملهياتها قادرة على إضعاف الإيمان في قلبه أو إماتته. ولم تعد الدنيا, хӀара дуьне, тӀаккха ца хуьлу, тӀаккха وملهياتها, кху дуьнен чохь дӀахьийзош долу хӀуманаш а, قادرة, шайн ницкъ кхочуш ца хуьлу уьш, церан ницкъ ца кхочу, على إضعاف الإيمان في قلبه, цуьнан даг чохь оцу бусалба стеган, тӀаккха даг чохь ийман и гӀелдарна тӀехь а, أو إماتته, я и дийна дӀадаккхарна тӀехь а. تاريخ مشروعيتها, и ламаз вайна тӀедиллина долуш долу тархь, и маца тӀедиллина. الصلاة, ламаз, من العبادات القديمة, ширачу Ӏибадаташах ду иза, في مشروعيتها, Дала иза шарӀ дина вайна тӀедилларехь. فقد قال تعالى, Дала аьлла-кх, عن سيدنا إسماعيل عليه السلام, вай эла волуш волчу ИсмаӀилах, цунах лаьцна шен дуьйцуш, أستعيذ بالله: وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة. И ИсмаӀил вара шен доьзалега амар деш ламазца а, закатца а. وكان عند ربه مرضيا. Шен Далла гергахь Дела шена реза волуш вара иза аьлла. Сурат Марьям чохь. فقد عرفتها الحنيفية التي بعث بها إبراهيم. Иштта и ламаз девзина-кх Дела цхьаъ вар долуш долчу оцу динна. И дин дара иза, и дахьаш ИбрахӀим ваийтина, عليه السلام, وعرفها أتباع موسى عليه السلام. Иштта и ламаз девзина-кх Мусан тӀаьхьа бозуш хиллачарна. وقال تعالى, Дала аьлла-кх, على لسان عيسى عليه السلام, Ӏийсагахула, Дала иштта Ӏийсага вахьйанца, вахьйица хьаалийтина-кх, أستعيذ بالله: وأوصاني بالصلاة والزكاة. АллахӀа шега амар дина-кх, весет дина, амар дина-кх, ламаз дарца а, закат даларца а, ما دمت حيا, ша дийна мел ву аьлла, сурат Марьям чохь. وعندما بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар ваийтинчу хенахь, كان يصلي ركعتين كل صباح ويصلي ركعتين كل مساء. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора Ӏуьйранна ши ракаӀат а, хӀора суьйранна ши ракаӀат а, ши ламаз деш вара аьлла. قيل, аьлла цхьана къийленехь: وهما المقصودتان, и шиъ ду хьуна шаьш шиъ лууш долу дерриг а, بقول الله تعالى, Делан дашехь, خطابا لنبيه صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаре цо дина долуш долу хитабехь: وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار бохучохь. وسبح бохучунах тӀаккха ахь ламаз де, хьайн Далла хастам барца, тӀаккха суьйра хен чохь, суьйра хен чохь а, Ӏуьйра хен чохь а аьлла. Суратул Муъмин чохь. Аят 55-чу аят чохь. الصلوات المكتوبة, фарз дина долуш долу ламазаш. وهي الصلوات المفروضة على كل مسلم مكلف. Уьш хӀун ламазаш ду аьлча, уьш фарз дина долуш долу ламазаш ду-кх хӀора 15-ра ваьлла волчу бусалба стагана тӀехь. وهي, уьш хьалхарниг الصبح, Ӏуьйра ламаз ду, والظهر, делкъа ламаз ду, والعصر, малхбуза ламаз ду, والمغرب, маьркӀажа ламаз ду, والعشاء, пхьуьйра ламаз ду. شرعت, Дала тӀедехкина-кх, هذه الصلوات, хӀара ламазаш, ليلة أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس. Вай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна вигинчу хенахь Байтул-Макъдисе. ثم, цул тӀаьхьа, عرج به إلى السماوات, цул тӀаьхьа стигланашка Дала иза хьалавигинчу хенахь. فقد فرض الله على نبيه صلى الله عليه وسلم. Дала боккъала а фарз дина тӀедиллина шен пайхамарна а, وسائر المسلمين, кхиболчу бусалба нахана а цуьнан умматах болу, 50 صلاة في اليوم والليلة. 50 ламаз дийнахь-буьйсанна чохь. Дуьххьара тӀедуьллуш Дала фарз дина, 50 ламаз фарз дина хилла. ثم خففها الله عز وجل. Цул тӀаьхьа Дала дайдира церан дагардалар, إلى خمس صلوات, пхеа ламаз тӀе кхаччалц. فهي خمس في الأداء والفعل و50 في الأجر. Уьш дарехь вай дӀа а хӀиттина, кхочушдарехь пхи ламаз ду, делахь а 50 ду йолегахь боху. И пхи ламаз динчунна 50 ламаз динчунна йолуш йолу ял ю. جاء في حديث الإسراء والمعراج. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара Байтул-Макъдисе вигина, цигара юха сигала вигар, тӀаккха оцу хьадисехь, и дуьйцуш долчу хьадисехь деана, الذي, и хьадис ду иза, رواه البخاري дийцина ва Муслима дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла: فرج عن سقف بيتي, шен цӀийнан тхов дӀасабекъабелира аьлла, дӀасабийкъира аьлла. وأنا, ша а волуш, بمكة, Маккахь. فنزل جبريل, доьссира, ثم أخذ بيدي فعرج بي إلى السماء, шен куьг цо схьа а лаьцна, шеца сигала хьаладелира иза. ففرض الله على أمتي 50 صلاة. Дала шен умматана 50 ламаз фарз дина тӀедиллира аьлла. هي خمس وهي 50, уьш дарехь, вай дан дезаш дерг а, вай деш дерг а пхиъ ду, делахь а 50 ял ю цу пхиъан аьлла. لا يبدل القول لدي аьлла. Дала аьлла-кх, шена гергахь шен дош хуьйцуш вац ша, ша йина чӀагӀо, тӀаккха и пхи ламаз, цуьнан дагардалар пхи ламаз тӀе охьадаьккхинехь а, цуьнан ял йитина ша аьлла. والصحيح дерг أن حادثة الإسراء, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара Иерусалиме а вигна, цигара иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена дуьхьал хьалавигар, и хилла долуш долу и болх, كانت قبل هجرة النبي عليه الصلاة والسلام إلى المدينة ب18 شهرا. Вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Мединате хӀижрат дина дӀавахале 18 бутт хьалха хилла боху. والصحيح أن حادثة الإسراء كانت قبل هجرة النبي عليه الصلاة والسلام إلى المدينة ب18 شهرا. وإذن, тӀаккха, فإن الصلوات الخمس, и пхи ламаз, المكتوبة, тӀаккха, فإن الصلوات الخمس المكتوبة, Дала фарз дина долуш долу и пхи ламаз, نسخت الركعتين اللتين كانتا في الصباح والمساء. И пхи ламаз фарз дале, Ӏуьйранна-суьйранна деш хилла долуш долу и ши ракаӀат, и ши ламаз насх дина, дӀадаьккхина боху. Насх бохург хийцар бохург ду, заменить бохург ду. دليل مشروعيتها, и фарз пхи ламаз вайна тӀехь фарз дина Дала вайна тӀедиллина хилар цуьнан делил. ثبتت مشروعية الصلاة, сецна ламаз вайна Дала тӀедиллина хилар, بآيات كثيرة, дуккха аяташца, من كتاب الله, Делан китабах, وبأحاديث كثيرة, дуккха хьадисашца а, من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан суннатах. فمن القرآن, Къуръанах ду, قوله تعالى, Делан дош. أستعيذ بالله. فسبحان الله حين تمسون. ТӀаккха аша АллахӀан тасбихь де, бохуш дерг, أي بمعنى صلوا бохуш маьӀненга ду аьлла, иза тафсир динчара. Аша ламаз де, حين تمسون аьлча, шаьш суьйренга хен чу доьлхуш, чу дахча, иза цу хен чохь мер кӀажий пхьуьйрий ламаз ду. وحين تصبحون, шаьш Ӏуьйра хен чу доьлхуш хенахь а, цуьнгахь Ӏуьйра ламаз ду. وله الحمد في السماوات والأرض. Оцу АллахӀан хастам беш ду стигланашкахь, латтанашкахь долу охӀлу. وعشيا, тӀаккха суьйра хен чохь а, шу суьйра хен чу доьлхуш хенахь а ламаз де аша аьлла, иза малхбуза ламаз ду. وحين تظهرون, шаьш делкъа хен девлча, шаьш делкъа хен чу доьлхуш хенахь а ламаз де аша, иза делкъа ламаз ду аьлла. Сурат Рум чохь. قال ابن عباس, аьлла, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хилийла цу шинна, أراد بقوله, оцу АллахӀан лиъна шен дашца, حين تمسون, шаьш суьйра хен чу доьлхуш хенахь бохучу, صلاة المغرب والعشاء, мер кӀажий пхьуьйра ламаз лиъна цунна, وحين تصبحون, шаьш Ӏуьйра хен чу доьлхуш хенахь, صلاة الصبح, Ӏуьйра ламаз лиъна цунна, وعشيا, шаьш суьйрийн хен чу доьлхуш хен чохь, صلاة العصر, малхбуза ламаз лиъна цунна, وحين تظهرون, шаьш делкъа хене довлучу хенахь, صلاة الظهر, делкъа ламаз лиъна цунна. وقوله تعالى, иштта оцу Делан дош ду, и ламаз вайна тӀехь хиларна делил, أستعيذ بالله, إن الصلاة, бакъволу ламаз, كانت, и ду, على المؤمنين, бусалба нахана тӀехь, كتابا, Дала фарз а дина, موقوتا, цуьнан хан билгал яьккхина аьлла. Сурат Ниса чохь. أي محتمة, Дала тӀе а диллина, وموقتة, шен хан тоьхна, بأوقات مخصوصة, тӀаккха шен, тӀаккха башха-башха хила йолу, къаьстина хила йолуш йолу оцу хенаш чохь, определённый хенаш чохь, и ламаз де дӀахӀоттаде аьлла. ومن السنة, пайхамар суннатах ду, حديث الإسراء السابق, вай хьалха дийцина хила долуш долу и хьадис, وما رواه البخاري дийцинарг а, ومسلم дийцинарг а, عن ابن عباس رضي الله عنهما, АллахӀ реза хилийла цу шинна, Ибн Ӏаббасах. أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا, пайхамара МуӀаз вахийтара шен сахьаби, رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, إلى اليمن, Йемене. فقال, цо элира: ادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Уггарел хьалха хьо дӀавахча, لا إله إلا الله محمد وأني محمدا رسول الله бохуш долчу оцу тоьшалла тӀе кхайкха уьш аьлла. АллахӀ воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац, цхьа а хӀума дац, тӀаккха АллахӀ воцург. Цул тӀаьхьа ша цу АллахӀан элча а ву бохуш долчу оцу шахӀадат тӀе кхайкхахь уьш. فإن هم أطاعوا لذلك, оцу хӀумангахь хьуна уьш муьтӀахь хилахь, فأعلمهم, ахь царна дӀахаийталахь, أن الله, баккъал АллахӀ хилар, قد افترض عليهم, царна фарз дина ша тӀедиллина, خمس صلوات, пхи ламаз, في كل يوم وليلة, хӀора дийнахь буьйсан чохь аьлла. وقوله صلى الله عليه وسلم, иштта оцу элчан дош ду, делил ламаза вайна фарз хила тӀехь хилар, للأعرابي, аӀрабичуьнга цо аьлла, ал-ГӀамари аренашкара хьавеана волуш волчу акха Ӏарбичуьнга цо аьлла, الذي, и вара иза, سأله, ша оцу пайхамаре хаьттина, صلى الله عليه وسلم, عما يجب عليه من الصلاة, ламазах шена тӀехь ваджиб хӀун ду аьлла, пайхамара цунна жоп деллера: خمس صلوات في اليوم والليلة, Дала хьуна фарз дина тӀедиллина пхи ламаз ду дийнахь буьйсан чохь аьлла. قال الأعرابي, оцу аӀрабичо элира, Ӏарбичо: هل علي غيرها, шена тӀехь дуй иштта доцург аьлла, ваджиб долуш аьлла. قال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: لا, дац аьлла, ваджиб долуш дац, إلا أن تطوع, хилар доцург, ахьа суннат ламазаш деш хьайн лаамехь ахьа суннат ламаз дар доцург аьлла. رواه البخاري дийцина ва Муслима дийцина иза. مكانتها في الدين. ХӀокху динехь оцу ламазан меттиг хӀун ю? الصلاة, ламаз, أفضل العبادات البدنية على الإطلاق. ТӀаккха уггаре а дегӀаца деш долу Ӏибадаташха уггаре а дезнарг, уггар сийлахь дерг ду ламаз. فقد جاء رجل, цхьа къонах веанера, يسأل النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаре хоьттуш, عن أفضل الأعمال, Ӏамалшах уггаре а сийлахь ерг, езах ерг аьлла. Цунах лаьцна хоттуш, فقال له, элчано элира цуьнга: الصلاة, ламаз ю аьлла, уггар еза Ӏамал. قال: ثم ما, тӀаккха муьлхарг ю, элира цо. قال: ثم الصلاة, тӀаккха а ламаз ду, элира элчано, عليه الصلاة والسلام. قال: ثم ما, тӀаккха а муьлхарг ю аьлла хаьттира оцу къонахчо. قال, тӀаккха а элчано элира: الصلاة, ламаз ду аьлла, ثلاث مرات, кхозза. رواه ابن حبان. وقد ثبت في الصحيحين, шин сахьихь чохь сецна ду, أن الصلاتين, ши ламаз хилар, يؤديهما المسلم, бусалба сага ша деш долу, кхочушдеш долу, أداء سليما, маьрша, хаза, нисса, цӀена дан ма-деззара ши ламаз цо дича, تكونان, и ши ламаз хир ду كفارة, каффарат, لما بينهما من الذنوب, оцу шин ламаза юккъехь дина долуш долчу къиношна, тӀаккха каффарат хир ду бохург ду, къинош дӀадохуш. فعند البخاري гергахь ду, عن أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира аьлла: الصلوات الخمس يمحو الله بها الخطايا. Пхи ламаз, Дала оцу ламаз, и ламазаш бахьана долуш, къинош дӀадоху аьлла. وعند مسلم гергахь ду, عن عثمان رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира аьлла: من أتم الوضوء, ша ламаз эцар кхочушдина верг милла а валахь а, كما أمره الله تعالى, Дала шега амар ма-дарра, فالصلوات المكتوبات, фарз долуш долу, Дала фарз дина долуш долу и ламазаш, كفارات, каффараташ ду-кх, тӀаккха шаьш дӀадохуш ду-кх, оцу ламазаш дӀадоху, لما بينهن, оцу ламазаш юккъехь адамо дина долуш долу къинош дӀадохуш ду. Фа иштта болх хилча, АллахӀ къинхетамца дийна чохь фарз пхи ламаз шен хенан чохь дан ма-деззара цӀена хаза деш волу сага, тӀаккха и къинош каффарат ду-кх, къинош дӀадохуш ду-кх оцу ламазаш юккъехь оцу адамигара делла долуш долчу къиношна. كما أن التهاون, кӀадо яр хиларх терра, في الصلاة, оцу ламаза хьокъехь мало яр, تأخيرا, и ламаз тӀехьатеттарца шен хенал, أو تركا, я дитарца, من شأنه, цуьнан балхах ду-кх, أن يؤدي بصاحبه, цо и саг вуьгур ву, إن هو استمر على ذلك, и ламаз я шен хенан чохь ца деш, цуьнан хан ца ларвеш, цуьнан тӀалам ца беш, я и ламаз дан а ца деш волуш волу саг иштта дӀаваххалахь оцу ламазаца, цу ламазаца тӀаккха цуьнан кӀадо еш, мало еш, иштта и дӀаваххалахь, цо и вуьгур ву إلى الكفر, керстаналле боху, керстаналле кхачарна кхерам бу и саг. إذن الصلاة, тӀаккха иштта болх хилча и ламаз, هي الغذاء الأول للإيمان كما قد علمت. Иза уггаре хьалхара кхача бу бусалба саг Делах тешарна, хьуна иза ма хаъара боху. روى الإمام أحمد дийцина, عن أم أيمن رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан элчано элира аьлла: لا تتركي الصلاة متعمدا, хьайн лаамехь ламаз ма диталахь, فإنه من ترك الصلاة متعمدا, Шен лаамехь ламаз дитина волуш волу стаг, فقد برئت منه ذمة الله ورسوله. Оцу стага, и стаг Дала, Делан элчано а дӀатосу иза олу. Делан Ӏалашонера дӀаволу иза. И Делан син йолуш йолу чӀагӀо, и чӀагӀонах дӀаволу иза аьлла. وروي مثله, цуьнга терниг дийцина عن معاذ رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна. حكم تارك الصلاة, ламаз дитина волуш волчу стеган хьукм. Ламаз, масалан, и вай дуьйцуш долу фарз пхи ламаз, и ца дар, адамо и ца дича, цуьнан лаам бу техьа шен лиъча дан йиш йолуш, тӀаккха ца лиъча дита йиш йолуш, я цхьа балхахь вара, я некъахь вара, я ша дог цӀена вара аьлла, иштта дита йиш йолуш ду техьа, я дац техьа аьлча, и ламаз дита йиш йолуш дац. И ламаз фарз Ӏайн ду, и ламаз хӀораммо ша дӀа а хӀоьттина ца дича тӀера долуш дац, Дала шега шех хоттар долуш ду. تارك الصلاة إما أن يكون قد تركها كسلا وتهاونا. Ламаз дуьтуш волу стаг, и хир ву хьуна ша и дитина, мало йина, я ледарло йина. أو تركها, я ша и дитина جحودا, инкарло йина لها, цу ламазан, أو استخفافا بها, я ца вешана дитина цу ламазах. Ламазан, и ламаз тӀехь хиларна инкарло йина, тӀехь дацара иза аьлла, я ца вешана оьшуш дацара иза-м аьлла. فأما من تركها, ламаз дитина волуш волу стаг, جاحدا لوجوبها, и ваджиб хиларна инкарло йина, отрицать дина, أو مستهزئا بها, я цунах кхаьрдина, ца вешана, فإنه يكفر, оцу стага керстаналла до بذلك, оцу инкарло ярца, я оцу ламазах ца вашарца. ويرتد عن الإسلام, бусалба динах дӀаволий, муртад хуьлу цунах. فيجب, ваджиб ду, على الحاكم, бусалба нехан хьакиман тӀехь, паччахьан тӀехь, أن يأمره بالتوبة, ша амар дар цуьнга тоба де аьлла, тоба дарца. فإن تاب, цо тоба дахь, وأقام الصلاة, цо ламаз а дахь, فذاك, иза тоьуш ду боху. وإلا, цо и ламаз ца дахь, тоба а ца дахь, قتل, и вуьйр ву, على أنه مرتد, и муртад волуш. ولا يجوز غسله, и лийчо мегар дац, ولا تكفينه, цунна марчо хьарчо мегар дац, ولا الصلاة عليه, цунна тӀе докъа ламаз дан мегар дац, كما لا يجوز دفنه, и дӀаволла мегарг ца хиларх терра, في مقابر المسلمين, бусалбанех кешнашкахь, لأنه, хӀунда аьлча иза, ليس منهم, иза царех воцу дела. Бусалба нахах воцург бусалба нахана юкъа кешнашка дӀаволла ца мега. Иштта бу-кх ламаз болх. وأما إن تركها كسلا, цо и ламаз дитинехь, мало йина, وهو, ша а волуш, يعتقد وجوبها, иза ваджиба ду аьлла дог тешна а волуш, делахь а мало йина дита-кх цо иза. فإنه يكلف من قبل الحاكم, паччахьа цуьнан агӀонгахьара оцу стагана тӀедожор ду, بقضائها, и ламаз цо дитина долуш долу иза доькхуш дарца, я хан тӀейиънарг иза шен хен чохь дарца, والتوبة عن معصية الترك, и ламаз дитар долуш долчу оцу Ӏасаллех, оцу къинах цуьнга тоба дар а, тоба де эр ду. فإن لم ينهض إلى قضائها, и ламаз кхочушдан иза дӀа ца хӀоттахь, хьал ца гӀаттахь, وجب قتله حدا, тӀаккха иза вер ваджиб ду, бусалба дина, тӀаккха бина болуш болчу оцу сацаман царна. أي يعتبر قتله حدا من الحدود المشروعة. И стаг вер лорур ду, хьад, сацам, тӀаккха постановление ю-кх иза, шариатское постановление, тӀаккха постановление ю иза, ламаз ца деш волу, ламаз ца дина волуш волчу стагана таӀзар дан, оцу таӀзар иштта и сацам бу-кх иза. Иштта цундела боху цо, иза хьад лорар ду, من الحدود المشروعة, тӀаккха шариӀатах долуш долу хьудудаш, сацамаш бу-кх уьш, ламаз ца дина волуш волу стагана деш долу таӀзар. لعصاة المسلمين, бусалба нахах Ӏаса болчарна. وعقوبة, Ӏазап а, على تركه, цо дитарна тӀехь, فريضة, фарда, يقاتل عليها. Дитан болуш, масалан, юрт берте яхча ламаз дийр дац аьлла, бусалбанех паччахьан тӀехь ваджиб хуьлу оцу юртица тӀом бар, цундела боху иза. يقاتل عليها, и ламаз дитан волуш волу стаг, оцу тӀехь цуьнца тӀом бийр бу боху цо. ولكن, хӀетте а, и мало а йина и ламаз дитан волуш волу стаг. И ламаз ваджиб дуй, тӀехь фарз дуй хууш, мало а йина цо и дитича, цунна инкарло а ца еш. ولكن, хӀетте а боху цо иза, и санна волу стаг, يعتبر مسلما, бусалба лорур ву иза, بعد قتله, и вийначул тӀаьхьа а, ويعامل, тӀаккха цуьнца муӀамалат йийр ю, тӀаккха цуьнца обращаться дийр ду бохург ду иза, في تجهيزه, тӀаккха иза кечвечу хенахь дӀаволла, ودفنه, дӀавуллучу хенахь а, وميراثه, ирс эцарехь а, معاملة المسلمين, бусалба нахаца лелош болу некъ лелор бу цуьнца, لأنه, и волун дела, منهم, царех. روى البخاري, дийцина, ومسلم, дийцина, عن ابن عمر رضي الله عنهما, АллахӀ реза хилийла цу шиннан, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча хилар, قال, ша аьлла: أمرت, шега амар дина, أن أقاتل الناس, ша нахаца тӀом бе аьлла, حتى يشهدوا, цара тоьшалла даллалц, أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац аьлла. وأن محمدا رسول الله, тӀаккха боккъалла а Мухьаммад Делан элча ву аьлла. ويقيموا الصلاة, цара ламаз даллалц а, ويؤتوا الزكاة, цара закат даллалц а. فإذا فعلوا ذلك, цара и дича, и шахӀадат далича, ламаз дина дича, закат делча, عصموا مني دماءهم, цара ларди-кх шех шайн цӀиш боху бохург ду, шахӀадат далийна ламаз деш волу стаг, цуьнан цӀий, тӀаккха шариӀато бакъо луш ца хилча, цуьнгара, масалан, муртад хуьлу иза, масалан, я зуда ялийначул тӀаьхьа зина а дина хуьлийла иза, я бехк боцуш стаг вина, цунна дуьхьал чӀиран хуьлу, и санна долуш долу белхашна шариӀатехь цхьа бакъо йолуш ца хилча, вуьшта иштта хазахета Дала цуьнан цӀий Ӏано а, цуьнан даьхни хьадаккха а, цуьнан сий дойна долу хӀума дан а хьарам дина, церан цӀий лардо, шахӀадат далийна, ламаз деш, закат луш болчу нехан. Цундела боху кхо, цара и дича, عصموا مني, цара лардо шех, دماءهم, шайн цӀиш, وأموالهم, шайн даьхнеш, إلا بحق الإسلام, бусалба динан бакъонца бен аьлла. Вай хьалха ма-аллара, وحسابهم, церан хьесап, على الله, АллахӀан тӀехь ду аьлла. دل الحديث, хьадисо тӀенисви, على أن من, и стаг хиларна, أقر, ша мукӀарло дина, بالشهادتين, шина шахӀадатца, يقاتل, цуьнца тӀом бо, إن لم يقم الصلاة, цо ламаз дӀа ца хӀоттадахь, цо ламаз ца дахь. ولكنه, хӀетте а иза, لا يكفر, цо керстаналла ца до боху, оцу ламазан инкарло еш вацахь. بدليل ما رواه أبو داود, дийцина долуш долчу оцу хьадис и далил долуш, وغيره, и воцчо а, عن عبادة بن الصامت, Самит кӀант Ӏубадатах, رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, قال, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Делан элчано олуш: خمس صلوات, пхи ламаз ду, كتبهن الله على العباد, АллахӀа уьш фарз дина лайшна тӀехь. فمن جاء بهن, ша и ламазаш дахьаш хьавеанарг, لم يضيع منهن شيئا, царех хӀумма дайа а ца дойуш, استخفافا, дайдина, بحقهن, церан хьакъ дайдина, цо хӀумма а цара дайа а ца дойуш, и ламаз дан хьакъ ма-хиллара, и дан а дина волуш волу саг, كان له عند الله عهد, Далла гергахь чӀагӀо ю-кх цу стагана, أن يدخله الجنة, Дала и саг ялсамани чу вахийта аьлла. ومن لم يأت بهن, и ламазаш хьа ца деана волуш волу стаг, فليس له عند الله عهد, Далла гергахь оцу стагана чӀагӀо яц, إن شاء عذبه, Дала шена лаахь Ӏазап дийр ду цунна, وإن شاء أدخله الجنة, Дала шена лаахь ялсамани чу вохуьйтур ву иза аьлла. فقد دل, хӀокху хьадисо тӀенисви, على أن تارك الصلاة, ламаз дитина волуш волу стаг, لا يكفر, цо керстанал ца до, لأنه لو كفر, хӀунда аьлча ламаз ца дина волуш волу стаг, цо керстанал деш хиллехьара, لم يدخل في قوله, тӀаккха оцу пайхамар дешехь и чугӀуьйр вацара, وإن شاء أدخله الجنة, шена лаахь ялсамане вохуьйтур ву и бохуш долчу оцу декъа хир вацара иза керста валахьара. ХӀунда аьлча إذ الكافر, керста саг волун дела, لا يدخل الجنة قطعا, цкъа а ша ялсамани чу гӀуьйр воцуш. ХӀунда аьлча иза ялсамани чу гӀуьйр вац, цкъа а керста саг ялсамани чу гӀуьйр вац. فحمل على من تركها كسلا. Цундела и саг, мало а йина, кӀадо а йина, и ламаз дитина волуш волчу оцу стагана тӀедехьана ду иза боху. ХӀокху хьадисехь и дерг, и ламаз, масала, ومن لم يأت بهن فليس له عند الله عهد, и ламазаш ца дина волуш волу стаг Далла гергахь чӀагӀо яц бохуш дерг, и мало а йина, кӀадо а йина дитинарг цунна тӀе тидина ду иза боху. ТӀаккха جمعا بين الأدلة, далилашна юкъа гулварна дуьхьа. روى, Муслимс дийцина, وغيره, и воцчо а дийцина, عن جابر رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول, Делан Элчано, пайхамар олуш хезара шена: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر. Баккъала къонахчунний, ширканий, керстаналлиний юккъехь ترك الصلاة, ламаз дитар ду аьлла. Борку ду и ламаз дитар, тӀаккха ламаз цо дитича, керстаналлий я ширкий вужу и бохург ду иза. وهو محمول على الترك جحودا وإنكارا. ХӀара хьадис оцу ламазо, и ламаз тӀехь хиларна, тӀаккха инкарло а йина. ТӀаккха и дитина волуш волу стаг, иза ду, иштта тидина ду хӀара боху цо. ТӀаккха لفرضيتها, и фарз хиларна. أو استهزاء بها, я цунах ца вешна, واستخفافا بشأنها, я цу ламазан болх байбина волуш волу и стаг, и ву хӀокху декъа воьдуш верг боху кхо. Амма и ламаз тӀехь хиларна, ша дог тешна а волуш, кӀадо а йина, мало а йина цо и дитинехь, и керстаналле ца воьду аьлла. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай. Сийлахь волчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай эшна долуш долу хӀума, Дала иза вай меттахӀоттадойла, вай кхочушхилар Дала къобалдойла. Дала вайна пайда бен долу Ӏилма Ӏамадойла вайна. Дала вайна хиъначунах цуьнца Ӏамал яр лойла вайна. ТӀаккха Дала шен шорта хир болуш болчу къинхетамца, ша везарехь, ша вовзарехь, шен дин довзарехь, шен элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везарехь, вовзарехь садохийла вай. Ткъа Дала дуьненахь, эхартахь шен гергахь юьхькӀай хин долчарех дойла вай. Дала дуьненахь, эхартахь шен гергахь юьхьӀаьржа хӀиттина долчарех, царех ма дойла вай, Дала лардойла вай царех. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.